Horir fiça háile bouwe buzé. Hori no táile fara fara duñre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Miyau Lainge sur goijjé. Ítar fuaye sur goijjé, zamaiye sur goijjé, fóñti fóñti dhahaiti yó goijjé, dóra yó foijjé. Iín ajib or gorib hotá. Decór kakoire uzi cóu, ze decóre sómolibó, híte sur gorér en hoódde. Ajib or gorib hotá. E hóbor iín faibolla, lekin manúic beci hóbor hoóinna táibo, hóbor buzái doinna, buzái faroinna hom táibo. Hóbor hoóinna beci táibo, buzái faroinna hom táibo. Allar mazé añáráre mazid ze zettáran buzái fare, híyan loiyóre mukammal óibolla toufik douk. Kiyá? Maincé zettáran kucíc gorér, koume, fuainze, koumor media cókole ziín kucíc gorér, lekin híyattu baró bekuaccá obuz koum. Keén obuz de? Allaye buzíbolla toufik dibos. Foóilar bar naingan sá diyum hoódde udda Ruáingaye kobul nogorér en hoódde íba Ruáinga. Uikkátte hoité gom hoiyé, yiántu uldha hoóidduwa. Naingan sá diyum, NUG govormente kobul nogorér. Íba óilde Ruáinga. Kiyá? Añára mulañottí nofaidde óile tui añáráre ehsán kiyá goittí, toré Mogó hoibó en hoódde. Keénde? Añára zodi añárár mulañottú nofaidde óile, añárár cíñor zodi Arkanottí, añárár cíñor façi, meçi façi neillí dé, Arkanor zobinot mazé añára foida óiyi dé, yián zodi añárár héçe asás guijja notáke, tui añáráre kiyólla diti, ehsáni nogoris. Añára ehsáni nosái. Añárár mulañottí añára fai nosá. Ezzone duizone cótkara añára 75 parsene faiyí né, 25 parsen híin añáráttu nosól neillé dé. Yián óilde hotá. Lekin age zaa foribó. Hóboror bútore dhum mari age zaa foribó. Noóile uggúa tuáñre atháiya manúic uggúa aiyóre hóbor ekkán hoóiyoré tuáñre bekuf banai diyoré zaibogói. Tuáñtte hóboror bútore héndilla mozbut gorí goli fara foribó. Kiyá? Tuñí dec tuwódde tálla. Azi giyói de dec yían tuwódde tálla. Gom gorí mozbut ówa foribó, akole demake. Aijja Miyau Lainge sur goijjé hoódde cis yíanoré fúnile, ór hotá onoráttu kiyalot uçíbo din. Keén sur goijjé dé? Mema Nainge Bohou Beng, thiañr mazé zibá Bohou Beng hoiyóre leká asé. Thiañr uottí Bormar leká asé Bohou Beng buli hoiyóre, e Bohou Bengottí, Bohou Bengot mazé góli, Miyau Laingar fua, Miyau Laingar zí, Miyau Laingar zamai. Kiyá? Maincótti don sombottí túra bohút zodi óile, híin góror mazé honíkka ekkán sikiuriti ola zaga nodehé. Sirif musolman ókkole dehé, kiyá? Sobse bora nizor bouwa zodi imandar óiye de óile tuáñtte kissú nolager. Kiyé hone hoódde, hádise hoódde. Uggúa Allattú mago, tuñí uggúa imandar. Beçi zibáye tuáñr udda jonnotot loizai fare de, golai fare de, sistem banai di fare de, héndilla uggúa zodi imandar maiyafua foódde óile tuáñr nosib kúla. Lekin endilla noó ya. Horir fiça háile bouwe buzé. Hori notáile fara fara duñre. Hori notákile eçe bou dibo. Tara zodi tákile hoijja bazaibó. Horir fiça háile bouwe buzé. Dúri no táile fara fara duñre. Hondila? Te endila uggúa maiyafua tuáñtte foónnan dorhar asé, hádisor mazé hoódde. Tóile kafer ókkolótti ziín bou asé, musolmane hádis Kuran loiyóre gíra di, bou aindóre hádis Kuran loiyóre gíra di, híyar baade baáte zoli gíra di, héçer baátti óur óuri táile íne saáiyo táke, zamaiye diyóre beggúne saái táke, héçe sur goré. Saiyó, héçe sur goré. Mog Borma ziín kuffar ókkol asé, híinottí honókkan estecon hoóde yían nái, solat asé dé. Mani ki, solonto, soledde asé dé bos. Estecon nái, honó mikká de ekkán añára tíaiyum boi yían. Honókkan estecon nái. Tóile ítar ó beçi ain biya gorí buli hoiyóre, beçi uggúa biya gorí gór bari banai fuain sain loiyóre uggúa gorí de. Hétalla hítarattú soledde, estecon zettót nái, rukaruki nái, taráttu só-sombottí hoçé raká foré? Góror házanar mazé rakí no fare, benkot zaiyóre raká foré. Kiyá, góror tailla hána de, tailla soledde, les age zadde. Tó héndila beci sombottí ókkol. Bormar bohu beng hoódde, bohu bengor bútore cúna, candi, híra, mutta, dhaimon, zattú zettóran, ze zettóran zoma diyé eriya, etór ekkán Borma. Tóile ín Min Aung Hlaing loi, Min Aung Hlaingor fua, Min Aung Hlaingor zamai, zi, zamai, fua. Iíne dine dúijja zaiyóre luiththé dé háñt tarikká. Dine dúijja zaiyóre luiththé dé bengoré. Kúli uddá no sa, sikiuriti edde ki ói táikke. Itará zadde, zaiyóre bóri loiyóre aigiyói dé bos. Kemerat asé, honó faida nái. Kiyá? Bisar goríbo dé yar beci no. Ar cincire thaim asé, bisar goríbo dé yar. Tóile cis híanoré gour diya foribó dé ki hoóikka? Itará iín atai lofólonor motolob mazé Min Aung Hlaingor sombottí Bormar bútore no, saiyó. Ítar fuaye, ítar zíye, zamaiye, kompani ókkol goijjé Amerikar mazé. Kissú din age bon goijjé, baár decót. Briticót Amerikar ziín goijjé, híin bon goijjé kompani ókkol. Ar hítar fuzzí ainde te Singapuror mazé dhoóñr dhoóñr market ókkol goijjé. Malaysiar mazé, Brunainor mazé, Indonesiar mazé dhoóñr dhoóñr market ókkol goijjé. Hone? Min Aung Hlaing. Tóile market iínoré hámaka. Thiañte beci síkka lagi giyói hísabe itaráttu uggúa ehón háibolla, ehón solibár lagi thiañ nái né no, solar dé sombottí taká bec kom, kum taká bec kom. Ekku ar dóri loi félai dé. Kiyá? Dec zaibogói dé yían tarár dase dilor bútore ógiyoi dé. Yían óile decóttu beggín mari fela foribó manúic. Generation Z beggín mari fela foribó. Afon noóile tattú mara foribó, noóile decót tola eri diyóre, por decót zaiyóre fana luwa foribó. Héndila. Toi hétalla bóli óre íte ki gorér? Só-sombottí nizottú nái diyó, bohu bengot zaiyóre átaiyóre loi kis bóri. Bohu beng hoódde sorkari beng eri. Górot gálai.